Tơlơi ih dŏ anai, ai, ai, ai. Anai ih dŏ anai, yă Thiu, mă mơ̆n yă Thiu rĕt a, ha, kơ mơ̆ lơ̆m anai. Mă, mă yă Thiu a, ôh. Kơt kơ krah mă mơ̆ng čô pơ sang dih hă. Kơ kơ si dŏ dih. Kơ pŏk dih. Ui, yă Thiu mă a, ha. Mơ̆n hă. Yang tơdông anai nè. Bai kĕt anai nè. Nang ngui pơtih nè, nang pơtih. Nang. Mă pơhĭt nè hă, phara phara nè hă. Đúng bài. Klăng kơ đi. Đang nè. Nang ngui mơ̆n nè. Ngă, ngă pla čư̆ tuak yơh. Ang al, ang al lah, sele, ang al lah. Ngă ƀơi čư̆ tuak yơh, năm ta. Lah. Hăm lĕ, nao ha. Hă, ta hrơi năm lĕ. Ngui pơtih bơ̆n klah ñăm nè. Ơ, ñu dŏ hăng tơlơi wơr bĭt kâo hă. Anai ih dơ̆ng, kla brơi ñu anai. Ơ, thâo ôh ƀai dơ̆ng. Pơram anai. Dŏ ƀai đah mơi. Anŭn lah ñu lah. Anai sŏk sơi, anai dŏ anŭn mơ̆n anai ñu anai. Anai anai. Yă Thê dŏ dŏ pơ ba? Hă? Hăm, dŏ dŏ pơ sưng dih. Hrơi anai hrơi yang ngui ngơr prŏng pơmă. Ơ, pơ, yă Thê wơr anŭn ta ƀuh mă đah anŭn. Ngă anai dŏ ta mă anai yang ƀuh phuč phuč ta ƀuh biă anai. Ƀuh, ƀơdam lah. Thâo ƀuh hơget dơ̆ng, ƀơi geh dih anai. Thâo mơ̆ng hiư̆m pă, thâo mơ̆ng hiư̆m pă. Tơi. Năng năng krang anŭn mă. Rŏ. Anai, tuh la sek, čô. Ră, ră tuh pơ anai, anŭn anai. Ĕp, glan hăng klai anai. Ơ, glan tơl čơ̆ hăng klai anai, ñă pla sang mơi anai. Anai, bắt đầu ngă yơh hmâo, hmâo hơmet anai hă ta. Hă ba. Kơ tŏ hrŏm hrŏm dŏ kơ hrŏ hrŏ, ntơ wa, ră gra thân thiệu đưm đơi wa. Tơ̆ng wa. Tơ hă, krang phim nao hwang anŭn yơh ñu anai. Ê, anai, yua kơ Việt Nam đơi yơh, krang ră anai. Ñeng, ñeng hŏm, hĭ kơ sŭk wă. Mơi kơ mă tâo yơh. Ai klơr đi. Tuan điện thoại đĕč ai klơr. Tơ čĕ, thâo kuai anai, thâo ƀai tơ čĕ, thâo kuai. Em ƀai plŏng tơ̆ng anai. Hăm lĕ, kơ đŏng čĭn anai. Đŏng čĭn anai hăm lĕ. Ñu mă tơ ƀai yă hi yơh. Ơi, lah, bơni lu ah. Apa nă pŏh ngăn čoi bơni. Ơi, double check.